Benim kızım 6 aydır tedavi görüyor. İdrar kaçırıyor. 5 yaşında bezlenmek de istemeyen bir çocuk ama her gece de altını ıslatan bir çocuk. Çok kısa süreli kızım 2 yaşındayken, 1,5 yaşındayken böyle çok o anki psikolojiyle çok hızlı bir evlilik yaptım ve 2 ay sürdü ikinci evliliğim. Kızım o zamanlar çok zor anlar yaşadı. 2 yaşındaydı. İşte çok ağlama krizlerine giriyordu ve o evlendiğim kişi diyordu ki bana bırak, ben onu susturacağım, ben terbiye vereceğim. Toplu bir demo yaptınız. O kadar direkt ben o an geldi ki gözüme. Çocuğum sabah uyandığında altını ıslatmamıştı ve ben şok oldum. Çocuğum altını ıslatmayı bıraktı.